ngendlela kaDisemba uzawubhiyozwa mhlawumbi kumzali wakho ububhiyoza naye kunyaka opheleyo mhlawumbi kumntwana wakho ubukunye naye kuDisemba kunyaka opheleyo ingenjalo kumlingani wakho omkileyo obukunye naye kunyaka opheleyo mphulaphuli lo Disemba akanakufana no Disemba opheleyo uzawusuka endaweni yolonwabo ibe sisizungu esiphindaphindeneyo ibe ngathi makagqithe lo Disemba logama abanye bewuvuyela ewe bana kwethu kunjalo ukufa kunendlela yokwenza ilolo phakathi kwabantu usuke ube nengxolo elogama kuthe cwaka kanti kwawuthi cwaka ibe ingxolo kwezakho wedwa indlebe ewe bana kwethu yozela uDisemba njengabanye kuba okwenzekileyo kwenzekile ewe bana kwethu akunakubuya ngamva okwenzekileyo kufana nokudaliweyo akunakubuya ngamva xa bezakubhiyoza abanye bethu njengoba isitsho ewe bana kwethu umbhali esithi kwakho ukufa oku kubuze kuJobi xa isithi undidilizile ngenxa zonke walincothula njengomthi elamithemba mphulaphuli goduka nabagodukayo ewe goduka nabagodukayo kuba ugodukanga kulonyaka uba umkelwe ngumzali wakho sobuphinde ugoduke goduka ngoku nabagodukayo uyokuba sekhaya bakuvula zongcango ebesingene ebesinomama notata hamba ugoduke kuba ugodukanga ngoku sobuphinde usibone isizathu sokugoduka kanti amandla akho okuqala unyaka omtsha asekugodukeni ngoku ewe bende kwethu kunjalo